ulos herbang, ulos si torok rabut. Saya torok ma tutua kapino parmuna tujuluano. Jala gajang ma umur muna. Soon hata ni si tua-tua madohonon nami. Dipatik konujur ma di topi ni tapian. Tudi hamu salah nama salu namang borunay mga laka. Saya tu sima dapotan parsaulian. Mati tu. Baik kamu nangakodang na hobar tu si. Iro, last tau tima. Horas. Iya. Tangiang pangidon nami tu amat na martua di bata. Ala na huberek kami sa dadoro hamuna. Mangulahon ulota pala di partikyanon. Songon hata ni si tua-tua madohonon nami. Sa ni solima sa tubotean. Saat ma tu tigaras jala toho di rondang ni bulan. Sa mahamuna mang baru nami leleng mangulu. Sa ma tu panggabian, sa tu parhorasan. Sa tong ma tiramoti Tuhan. Tuhan muna par musik nami. Bek kamu musik na hobar tu si. Iya. Last duty tima dihamu salu na boru nami. Mang tung macelo jado hamu makalojahon ulaw ni hula-hula muna. Noaing disoppe. Hami hula-hula marganawa dinalaw pasaton ulos herbang ulos torop tu hamuna. Songon hata ni si tua-tua madohonon nami. Dipatikon hujur ma di topi di tapian. Tu dia hamu mangalaka amang boru do na boru nami. Saya tu sima dapotan parsaulian. Mati tu. Par musik nami, bek kamu jo musik na hobar tu si. Iya. Oras. Tung macay ulido ulaw ta pala di tikyon. Ala na doho hamu na makalujahon. Jadi soon hata ni si tua-tua madohonon nami. Ador halubang main na tugu-tugu ni horbo, ador atiti tugu-tugu ni lobo. Nang saurma tua masalu na hamu amang baruku. Satu na marnini, satu na marnono. Mati tu. Kamu jo musik na hobar tu si. Jadi mau lihat ma duduk di tu hatta song-songon ni manang dihamu among buru nami. Mau lihat dohonon nabi hamu. Allah huber kami do pakku basiom muna. Tung masai dilihat kamu do rohamu di nama ulahon. Ulon ni hamu na mardongat tubu. Di bahini do dapat nauli dapat nerenggat dia kaulau tapala sadari tung masai las rohanami. Asa dapat matong songon nadok ni tua-tua. Tapulat ni si bagading man toruna pedingdingan. Saut Mahamud tong gawin na maranggi. Kubere kami hamu dengan marsi bairing ini. Mati tu. Asa saha masulu, saha tu botean ni tigaras. Lele kau mangulu, saha tu panggabian, huhut horas soras. Mati tu. Jadi asa saha taima ulos si gajang rabu, doh ulos narbangot tuhamu amang buru nami. Tung songono penaboy tapasatami ulilasma rohamuna. Gabi tu lah, gabi tu. Dihamu par musik nami pasatamu. Musik na hobar tu si.